Hola, soy Anderson y estoy aquí para presentarle la serie Hablemos de. Continuando con más temas interesantes sobre el santuario, queremos que nos ayude a responder la siguiente pregunta. ¿Cumplió Jesús con el simbolismo de los animales sacrificados en el santuario? Interesante, queremos saber qué opina. A la primera persona que comente este video dejándonos una respuesta, le estaremos regalando el libro que aparece en pantalla. Y recuerde, para esta y otras preguntas, la Biblia siempre tiene la respuesta. Nos vemos la próxima semana.